Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 2. $400. $400. 500 гривень. 500 гривен. 500 гривень. 200, 300, 400. 200, 300, 400. 300, 400, 500. 300, 300, 400, 400, 500. 500. Це коштує $400. То стоїть $400. $200. $200. 200 доларів. 300, 400, 500. 300, 400, 500. $221. 221 доларов. Долар. 200, 300, 400. 200, 300, 400. 322 гривні. 300. 300. 20. 20. 2. 2. Гривень. Гривні. $200. 200 доларів. $223. 223 доларів. 500 гривень. 500 гривень. 531 гривня. 531 гривень. 321 гривен. 300. 21 гривня. Перфектно.